Pamirsa, agengnyané pasién COVID-19 sané sampun kénak ring galah lintang, janten sida naas kasus aktif sané wénten. Ring rahina Anggara sané sampun lintang, kawéntenan kasus aktif kajantenang sayan tedun. Kahanan pasién kénak tur kirangnyané kasus anyar mawasana antuk kawéntenan kasus aktif. Anutin data saking Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Provinsi Bali, wewidangan sané madué pasién pinih akéh inggih punika Badung, antuk 283 pasién. Raris Gianyar antuk 181 pasién, Denpasar 161 pasién, Karangasem 63 pasién, Tabanan 58 pasién, Klungkung 55 pasién, Buléléng 52 pasién, Jembrana 27 pasién, miwah Bangli 14 pasién. Kawewehin taler pasién saking warga negara asing. Tios punika, pasién kénak kantos rahina Anggara 165 diri. Kawéntenan punika akéhan yéning saihang antuk wilangan kasus anyar. Pasién kénak rauh saking Denpasar antuk 39 diri. Raris Badung miwah Gianyar soang-soang antuk 18 pasién kénak, Bangli antuk 10 pasién kénak, Karangasem pitung diri pasién kénak, Buléléng petang diri, Tabanan miwah Buléléng soang-soang tigang diri, taler Jembrana kalih diri pasién kénak. Menados kawéntenan pasién kénak sampun langkungan 9.000 pasién, saha akéhnyané kasus sané katampenin ring Bali kantos langkungan 10.000 kasus. Tios punika, kalih diri krama saking Jembrana miwah Buléléng kajantenang padem, kauningin kalih diri inucap madué penyakit penyerta utawi komorbid. Sajeroning nambakin panglimbakan COVID-19, élingang piteket ibu antuk setata ngamargiang 3M, inggih punika patut nganggén masker, patut ngwajikin tangan tur nyaga jarak. Malarapan nglaksanayang 3M, Indonesia sida bebas virus corona nyujur Bali bangkit, Bali era baru, Indonesia maju. Wartawan Bali Post nguningayang.